Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Наркотиктӕ нӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй кӕй азымджын кӕнынц, уыдон ӕрцахстой Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм хостӕ. Цы сӕм ӕвзиды ныр, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ацы аз республикӕйы кӕронбӕттӕн ныхас дӕттынц 7311 сывӕллоны. Уырыссаг ӕвзагӕй кӕронбӕттӕн ныхас ахицӕн Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн. Сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты фӕрцы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой фарӕстӕм къласы ахуырдзауты. Цавӕртӕ уыдысты ӕмӕ сӕ куыд бӕрӕг кӕндзысты ныр, уый базондзыстут. Иранимӕ нӕ куыст бабастам, мӕнӕ иу ӕртӕ азы экспедицитӕ аразӕм, уыди нын конференци. Цӕгат Кавказы истори ӕмӕ культурӕйы уӕлтӕ иртасынц ахуыргӕндтӕ. Сӕрмагонд конференци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Бацархайдтой дзы 60 адӕймагӕй фылдӕр. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты сӕрдар Александр Бастрыкин бахӕс кодта баххуыс кӕнын блокадӕйы чи уыди, уыцы сылгоймагӕн. 101-аздзыд Александра Левченкойы тыххӕй Александр Бастрыкин фехъуыста федералон дзыллон информацион фӕрӕзты ӕрмӕджытӕй. Пенсиисӕг у фашистты къӕлӕтты ист Ленинграды цӕрӕг. Йӕ гӕххӕттытӕ кӕй фесӕфтысты, уый тыххӕй ныр йӕ бон райсын нӕу сӕрмагонд льготӕтӕ. Хицауад куыд бауынаффӕ кодта, афтӕмӕй сылгоймаг хъуамӕ тӕрхондоны раз йӕ хъуыды сбӕлвырд кӕна, фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуынц ӕвдисӕндартӕ. Александр Бастрыкин слестгӕнӕн комитеты уӕнгтӕн бабар кодта, цӕмӕй уыдон ссарой ӕрмӕг, Александра Левченко 1940 азы Санкт-Петербургы кӕй цард, уый тыххӕй, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фашистты къӕлӕтты ист кӕй уыдис, уый. Кӕсын сӕм йӕ хӕрзгӕнджытӕ Александра Левченко 2000 азы ӕнӕ хӕдзарӕй баззад. Йӕхиуӕттӕ йӕ фӕсайдтой ӕмӕ ныр ӕмӕ йын йӕ фатер йӕхи бакодтой. Цалдӕр азы сылгоймаг уынгты хъизӕмар кодта, цалынмӕ йӕ ӕнӕзонгӕтӕ сӕхимӕ не рбакодтой, уӕд. Ныртӕккӕ Александра Левченко цӕры Цӕгат Ирыстоны. Наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй кӕй азымджын кӕнынц, уыдон ӕрцахстой Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ уӕй кӕныны ныхмӕ тохгӕнӕг управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос прегабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты къорд. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг 33 аздзыд нӕлгоймаг лирикӕ кӕй хонынц, ахӕм хос кӕй парахат кодта. Закъонхалӕг йӕ хӕдтулгӕйы ссардтой лирикӕйы 110 капсулӕйы. Пъӕлицӕйӕгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хос парахат кӕныны хъуыддаджы нӕлгоймагӕн ӕххуыс кодтой 43 ӕмӕ 52 аздзыд дыууӕ сылгоймаджы. Ныртӕккӕ ацы цауты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 2034 ӕмӕ 2028 уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ наркотиктӕ парахат кӕнынмӕ руадзыны тыххӕй республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг структурӕтӕ алыхуызон акцитӕ кӕй фӕаразынц, уый. Уыимӕ ӕдзухдӕр кӕнынц профилактикон куыст. Несмотря на законспирированность участников... Закъонхалджытӕ кӕд фӕсаууонмӕ куыстой, уӕддӕр сын сӕ знаггад рабӕрӕг кодтам. Райстам хъусынгӕнинаг 33-аздзыд нӕлгоймаг республикӕйы синтетикон буаргъӕд кӕй парахат кодта, уый. Йӕ фӕд-фӕд цӕугӕйӕ ма раиртӕстам, ӕххуыс ын чи кодта, ахӕм дыууӕ сылгоймаджы. Иуыл дзы цӕуы 43, иннӕуыл та 52 азы. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ ацыдысты кӕронбӕттӕн ныхас уырыссаг ӕвзагӕй. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты фӕрцы. Алы ахуыргӕнинагӕн дӕр йӕ хӕс уыди бацархайын цыппар къӕпхӕнӕй конд чи у, уыцы кӕронбӕттӕн ныхасы. Хъуамӕ скъоладзаутӕ хъӕрӕй бакӕсой цавӕрдӕр текст, уый фӕстӕ йӕ сӕхи ныхӕстӕй радзурой, дарддӕр бацӕттӕ кӕной монолог, стӕй уӕд диалог дӕр. Ӕппӕт ацы хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутыл абон бӕрнон хӕс ӕвӕрд уыд. Цалдӕр мӕйы дӕргъы цы фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кодтой, уый ныр ӕрхӕццӕ ӕмӕ хъуамӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бӕстонӕй равдисой. Уыдонӕн ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у райсын кӕронбӕттӕн ныхасы баллтӕ ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны сӕрты ахизын. Дарддӕр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн сӕйраг фӕлварӕн. Кӕронбӕттӕн ныхасы ахуырдзаутӕн хъӕуы 10 баллы бакусын, цӕмӕй сӕ кӕронбӕттӕн радтой. Ацы аз республикӕйы кӕронбӕттӕн ныхас дӕттынц 7321 сывӕллоны. Кӕронбӕттӕн ныхас ахуырдзаутӕ дӕттынц сӕ скъолаты. Ацы фӕлварӕны фӕрцы сбӕлвырд кӕндзысты ахуырдзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Уыимӕ ма сӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд скӕной, уыдоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ратдзысты баллтӕ. Се ппӕтӕй бӕрзонддӕр балл 20. Рӕстӕг та сын дӕттынц 15 минуты. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы скъоладзаутӕн та ма дӕттынц 30 уӕлӕмхасӕн минуты. Экзамен радтон мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх, уымӕн ӕмӕ дзы зынӕй ницы уыди. Уыди дзы текст бакӕсын, пересказ, монолог радзурын, стӕй диалог ахуыргӕнӕгимӕ. Итоговый собеседовани нын ӕххуыс кӕны, цӕмӕй дзӕбӕх нӕ хъуыдытӕ дӕттӕм, стӕй дзургӕ дӕр цӕмӕй дзӕбӕх кӕнӕм. Кӕронбӕттӕн ныхас цы скъолаты уыд, уыдон иууылдӕр ифтонг уыдысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, техникӕйӕ цух никӕм уыдысты. Медицинон пункттӕ куыстой сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ, скъоладзаутӕм сӕ цӕст дардтой ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ дӕр, уыдоны хсӕн ахуыргӕнджытӕ, уырыссаг ӕвзаджы эксперттӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕн ныхасы аразджытӕ. Алкӕуыл дӕр йӕхи хӕсӕвӕрд уыд иумӕйаг фӕлварӕн ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй ахицӕн кӕнын. Наше итоговое собеседование по русскому языку в девятом. Кӕронбӕттӕн ныхасмӕ мах бӕстонӕй цӕттӕ кодтам нӕхи. Куыд федтат, афтӕмӕй нӕм ис сӕрмагонд аудиторитӕ. Фыццаджыдӕр уал скъоладзаутӕ банхъӕлмӕ кӕсынц, цалынмӕ сӕм бадзурой, уӕдмӕ. Иу фӕстӕ ацӕуынц сӕрмагондӕй, фӕлварӕн кӕм цӕуы, уырдӕм. Къӕлидорты лӕууынц уырыссаг ӕвзаджы эксперттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдоны фӕрцы нӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Фаронимӕ абаргӕйӕ кӕронбӕттӕн ныхасы фӕзынд ӕрмӕстдӕр иунӕг ногдзинад. Кӕд раздӕр бӕрзонддӕр балл 2019 азы уыди 19, уӕд ныр та у 20. Ивгъуыд азы скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ хорз равдыстой. Ныр дӕр аразджыты ныфс ис, ӕппӕрццӕг бӕрӕггӕнӕнтӕн кӕй нӕй райсӕн, уымӕй. Ахуырдзаутӕ 10 баллӕй фылдӕр куы райсой, уӕд ӕнӕмӕнг сӕ бон фидӕны раттын уыдзӕн сӕрмагонд фӕлварӕн. Ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райса, уыдонӕн та снысан кодтой уӕлӕмхасӕн рӕстӕг иуӕндӕсӕм мартъи ӕмӕ ӕстдӕсӕм май. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм кълӕсты ӕппӕт ахуырдзаутӕн ног ахуырадон азы хӕрдзысты тӕвдхӕринаг. Уыдон сты 40 минӕй фылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Йӕ разамонӕг Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу сихор аходӕн аргъ уыдзӕн 54 сомы ӕмӕ фӕндзай капеччы. Ныридӕгӕн кусӕг къорд архайы меню саразыныл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 6 февралы Паддзахадон Думӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитет закъоны проектмӕ ног ӕркасты фӕстӕ бафыста уагӕвӕрд. Баст у скъоладзаутӕн лӕварӕй цы мбӕлы, уыцы тӕвд хӕринӕгты домӕнтимӕ. Ивддзинӕдты фыст куыд ӕрцыд, афтӕмӕй райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ лӕвар тӕвд хӕринаг боны дӕргъы иу хаттӕй къаддӕр хъуамӕ ма хӕрой. Уыимӕ ма менюйы хъуамӕ уа тӕвдхӕринаг ӕмӕ тӕвднуазинаг. Ныр фӕрӕзты хӕрдзты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ исдзысты федералон, регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Афтӕ лӕвар аходӕнты тыххӕй дзуапп дӕтдзӕн ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Нӕ бӕстӕйы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг хъӕуы аразын къӕпхӕнгай. Регионтӕн ацы фарстайыл бакусӕн уыдзӕн ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй 2023 азмӕ. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 140 милуанӕй фылдӕр. Абоны бонмӕ 208 скъоладзаутӕ хӕрӕндӕттӕй ӕфтӕсты цалцӕггӕнинаг, дыууӕ скъолайы та нӕй буфет кӕнӕ хӕрӕндон. 15 ахуыргӕнӕджы рацыдысты республикон конкурс «Педагогон дӕсныдзинады» дыккаг къӕпхӕнмӕ. Ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ацыд регионалон конкурс «Лучший учитель года» ӕмӕ «Педагогический дебют». Фыццӕгӕм турӕн хатдзӕгтӕ скодтой, фылдӕр баллтӕ кӕмӕ уыд, уыцы 15 адӕймаджы дарддӕр архайдзысты конкурсы дыккаг туры. Архайджытӕ стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй оргкомитет дыууӕ конкурсы баиу кӕныны уынаффӕ рахаста. Ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр фадат дӕтты иухуызон уавӕрты ерыс кӕнын. Уый фӕстӕ Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты уӕрӕсеон конкурс «Учитель года»-йы финалы. Конкурсы дыккаг туры уыдзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Райдайдзысты дыууын ӕвдӕм февралы. Уым рабӕрӕг уыдзӕн ӕртӕ финалисты. Конкурсон программӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзӕн дыууын ӕстӕм февралы. Разговор с министром, зӕгъгӕ, хӕслӕвӕрдимӕ. Уӕлахиздзау та рабӕрӕг уыдзӕн дыууын фарӕстӕм февралы кадджын уавӕры йӕ схорзӕхджын кӕндзысты. Сегодняшнее наше мероприятие. Мах хатдзӕгтӕ скодтам, фыццаг туры чи архайдта, уыцы конкурсанттӕн. Сбӕрӕг сты ахуыргӕнджытӕ, дыккаг къӕпхӕнмӕ чи рахиздзӕн, уыдон. Ныртӕккӕ равдисдзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, уый фӕстӕ та разговор с министром, зӕгъгӕ, архайдзысты уыцы хӕслӕвӕрды. Впечатление хорошее, потому что Ацы конкурсӕй мӕм ис ӕрмӕстдӕр хорз ӕнкъарӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ нын Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институт стыр ӕххуыс скодта, уыимӕ хистӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕппӕт уроктӕ скӕнынӕй нӕм фӕкастысты, уымӕ гӕсгӕ мын тынг ӕнцон уыд архайын. Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба», зӕгъгӕ, ӕрвылаз аразы экономикӕйы уӕлдӕр скъола. Архайынц дзы ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕстӕ скъоладзаутӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Сабитӕн сӕ бон у равдисын сӕ зонындзинӕдтӕ алыхуызон предметтӕй. Олимпиадӕ нымад у зындӕр ахуырадон конкурсыл. Ацы аз йӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ рацыдысты нӕ республикӕйы дыууӕ скъоладзауы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бутаты Галинӕ ахуыр кӕны фӕндзӕм скъолайы иуӕндӕсӕм къласы. Йӕ ахуыры бӕрӕггӕнӕнтӕ иттӕг хорз сты. Зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕны алы предмет дӕр. Фӕнд кӕны Мӕскуыйы паддзахадон университеты юридикон факультетмӕ бацӕуын. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом цы предметтӕм здахы, уыдоны хсӕн ис истори дӕр. Хӕрзӕрӕджы бацархайдта Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба-йы». Ӕрвылазӕй аразы экономикӕйы уӕлдӕр скъола. Галинӕйӕн бантыст олимпиадӕйы дыккаг къӕпхӕнмӕ рацӕуын. Участвовать я решила еще в прошлом году, меня направил мой педагог. Олимпиадӕйы фыццаг хатт бацархайдтон. Фыццаг къӕпхӕн уалдзӕджы уыд. Йӕ хӕслӕвӕрдтӕ йын кодтон интернеты. 35 хӕслӕвӕрды хъуамӕ сахатмӕ баххӕст кодтаин. Уыди дзы Уӕрӕсейы историйы тыххӕй алыхуызон фарстатӕ. Рагон рӕстӕгӕй райдай ӕмӕ дыууынӕм ӕнусӕй фӕуы. Куы йӕ базыдтон, дыккаг къӕпхӕнмӕ рацыдтӕн, уый, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди. Дыккаг къӕпхӕн уыд Мӕскуыйы, экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы. Тынг цымыдис мын уыди скъола фенын дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕ зын уыдысты, фӕлӕ се ппӕты дӕр баххӕст кодтон. Ныффыстон ма мини-эссе дӕр. Мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ныр нӕма зонын. Тынг сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ ахуыргӕнӕг мын тынг баххуыс кодта олимпиадӕмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Галинӕйы Олимпиадӕйы йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ сразӕнгард кодта Цӕрикъаты Алан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты ахуыргӕнӕг. Высшая пробамӕ фыццаг аз нӕ цӕттӕ кӕны скъоладзауты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуырдзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр вӕййынц. Уыимӕ ма йӕ уӕлахиздзаутӕн ис льготӕтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынӕн. Бацархайыны бар дзы ис ӕвдӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕн. Арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Это одна из самых сложных олимпиад. Высшая проба у зындӕр олимпиадӕтӕй сӕ иу. Ацы аз йӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ рацыдысты 122 скъоладзауы. Се хсӕн дыууӕйӕ сты нӕ республикӕйы. Галинӕйы уӕлдай ма 38 скъолайы Челдыты Даниил. Олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцон не сты, фӕлӕ тынг цымыдисаг. Хауынц куыд политикӕ, афтӕ культурӕ ӕмӕ экономикӕмӕ дӕр. Хъуамӕ императортӕ ӕмӕ кънйӕзты сӕ хуызӕй дӕр зоной. Егъау олимпиадӕ у. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕн ын стыр аргъ кӕнынц нӕ бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Скъоладзаутӕн у хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы фылдӕр архайджытӕ куы уаид, уӕд. Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба»-йы скъоладзауты бон у бацархайын дыууын фондз профильтӕм гӕсгӕ. Се хсӕн канд скъолайы предметтӕ не сты. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн сӕ предметтӕм гӕсгӕ банымайдзысты 100 баллы. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ паддзахадон иумӕйаг фӕлварӕнӕй ныффидар кӕной. Ӕвдай баллӕй къаддӕр хъуамӕ ма райсой. Фароны уӕлахиздзаутӕй 677 систы экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы студенттӕ. Ацы азы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты та сбӕрӕг кӕндзысты мартъийы. Хуасдзауты Алинӕ, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Кавказы истори ӕмӕ культурӕйыл ӕрдзырдтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ. Ӕрвылазон ӕппӕтадӕмон скъола-конференци цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал снысан кодтой Уӕрӕсейы наукӕйы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны историон факультеты 100 азы бонмӕ. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон университеты делегацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй адӕмы рӕгъмӕ рахастой дыууын наукон куысты. Сӕ сӕйраг темӕ – Кавказы истори, археологи ӕмӕ культурӕ ивгъуыд ӕмӕ ныры дуджы. Ныхас ма цыд регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл дӕр. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн фадат уыд дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты ӕмӕ лекциты бацархайын. Амыдтой сӕ раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Абон тынг ахсджиаг темӕ уыдзӕни ацы скъолайы, уымӕн ӕмӕ мах нӕ куыст бабастам Иранимӕ ӕмӕ иу ӕртӕ азы кусӕм, экспедицитӕ аразӕм, конференци нын уыди иумӕйагӕй. Иу конференци та уыди Ираны Согуимӕ иумӕ ӕмӕ дзы мах кусджытӕ сӕхи хорз равдыстой. Ныффыстой ӕрмӕджытӕ, Уыцы ӕрмӕджытӕ сты фыст ирайнаг ахуыргӕндтимӕ иумӕ ӕмӕ ныл сӕ зӕрдӕ вӕрынц ирайнаг ахуыргӕндтӕ, цӕмӕй сын хуыздӕр кӕндзыстӕм, стӕй нӕ бастдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕни. Ма абон бирӕ студенттӕ ӕрӕмбырд ис ацы скъолайы, стӕй нӕм Дагестанӕй дӕр ӕрбацыдысты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ма Цӕцӕнӕй дӕр. Ӕмӕ фендзысты, куыд кусӕм, ӕмӕ уыдон дӕр сӕ бӕллицтӕ, сӕ наукон бӕллицтӕ бабӕтдзысты. Бонты ма Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты уыд филологон наукӕты доктор, профессор Гуыриаты Тамерланы номыл ӕртыккӕгӕм хатт арӕзт конференци. Мадзалы архайджытӕ ныхас кодтой ӕвзагзонынад, Литературӕ иртасынад, фольклор ӕмӕ Гуыриаты Тамерланӕн хӕстӕг цы ахсджиаг наукон фарстатӕ уыд, уыдоныл. Ахӕм наукон мадзӕлттӕн цавӕр ахадындзинад ис, уый тыххӕй ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусӕг Битеты Батрадзы. Батрадз, дӕ изӕр хорз. Уе зӕртӕ хорз. Уӕдӕ ма нын радзур, Гуыриаты Тамерланы номыл ӕртыккӕгӕм хатт арӕзт конференци куыд ацыд, чи дзы архайдта? Тынг дзӕбӕх ацыд конференци. Гуыриаты Тамерлан йӕхӕдӕг бирӕвӕрсыг наукон фӕстытыл куыста. Ӕмӕ йӕ номыл конференцимӕ нӕ кӕй аразӕм ӕртыккаг хатт, уым дӕр бирӕвӕрсыг тынг, тынг цымыдисаг фарстатӕ ӕмӕ фарстатыл докладтӕ адӕмы рӕгъмӕ хаст ӕрцыдысты, ну, наукон кусджыты рӕгъмӕ. Программӕ цӕмӕй схъӕзныг конференци? Программӕ уыдис фольклорон, ирон фольклорыл, филологон фӕрстытыл, литературон иртӕстыты фарстатыл алыхуызон наукон куыстытӕ. Цавӕр темӕтыл ныхас кодтат, ӕмткӕй куы райсӕм, ӕмткӕй куы райсӕм конференци? Куыд ӕй загътон, афтӕ филологон фарстатыл, филологийы, литературон иртӕстытӕ, фольклор. Эр конференцийы ды фылдӕр де ргом цавӕр фарстамӕ раздӕхтай? Тынг цымыдисаг уыдысты иууылдӕр докладтӕ, фӕлӕ се ппӕтӕй тынгдӕр мӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты Гуыриаты Тамерланӕн йӕхи чызг Эльмирӕйы доклад, кӕцы уыдис синь камень, ома цъӕх дуры тыххӕй. Цӕуыл дзы? Ома, ома нӕ фыдӕлтӕм цъӕх цъӕххуыз цъӕх дур куыд кадджын уыдис мӕ сардта параллельтӕ куыд сӕ фӕхонынц ӕндӕр Уӕрӕсе дӕр рӕтты дӕр ома тынг кадджын кӕй уыдис цъӕх цъӕх цъӕххуыз ӕмӕ цъӕх дур кӕй хонынц ома сӕ Ома, куыд растдӕрӕй куыд зӕгъон, религион уырнындзинады. Хорз, Батрадз, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй абон архайдтай паддзахадон университеты цы наукон конференци ацыд, уым дӕр. Уым та цымыдисагӕй цы уыд, уый тыххӕй нын ӕвӕццӕгӕн фылдӕр радзурдзынӕ. Уый тыххӕй мын фылдӕр радзурдзӕн мӕ уым фыццаджыдӕр уый мӕ ӕрыгон ахуыргӕндты скъола ӕртыккаг ӕртындӕсӕм аз хӕст кӕны мӕнӕ ныр 2007 азы ӕрмӕ цӕуы мӕ дзы бирӕ ахуыргондтӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтыл скодтой. Ӕз дӕр дзы мӕхӕдӕг бирӕ азты дӕргъы, иу авд-аст азы дӕргъы алы хатт дӕр вӕййын мӕ Фӕлӕ мӕнӕй раздӕр райсӕм Синанты Барис, ома ахуыргонд ныр Мӕскуы ис, уый дӕр куыдӕй куыд зӕгъӕн ис, ома ацы ӕрыгон ахуыргӕндты скъолайы райрӕзтис. Стӕй афтид мах республикӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ республикӕтӕй дӕр райсӕм Кӕсӕг-Балхъар. Фыццаг аз ӕрыммӕ, фыццаг конференци ӕрыммӕ алы хатт дӕр сӕрды мӕ зымӕг вӕййынц, алы хатт дӕр вӕййы уазджытӕ кӕсӕг ӕмӕ дзы ахӕм дӕр ис Анжела Журтова, кӕцы уже у историон наукӕты кандидат, мӕ уый дӕр райрӕзтис мах скъолайӕ. Ныр цалдӕр азы дӕргъы историкон факультеты Цӕгат Ирыстоны университеты иумӕ вӕййы нӕ конференци, фӕлӕ уӕддӕр цымыдисӕй цымыдисагдӕр фарстатӕ дзы фӕдзуры, ӕрныхас кӕнӕм. Ныр дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр архайджытӕ дзы вӕййы, студенттӕ, фӕсарӕнтӕй дӕр. Ныр дзы райсӕм фыццаг азы дзы уыдысты Дагестаны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ. Цалдӕр дыккаг ӕви ӕртыккаг хатт дзы уыдысты Цӕгат Цӕцӕны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ. Нӕ дзы, куыдӕй загътон, афтӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хуссарстонӕй рагӕй. Фыццаг скъолайы дзы вӕййынц минӕвӕрттӕ. Хорз. Мӕнӕ конференци райсӕм, нӕ абон ацы конференци сӕйрагдӕр темӕтӕ цавӕртӕ уыдысты, уый тыххӕй ма нын фӕнысан кӕн. Алыхуызон темӕтӕ дзы ис. Мӕнӕ мах дзырдтам ирон Ирыстонмӕ Иран астӕу ахастдзинӕдты тыххӕй ӕмӕ сӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм. Мӕнӕ мӕ хистӕр ӕмкусӕг Сокаты Диана куыд загъта, цалдӕр азы дӕргъы дзы экспедициты цӕуӕм. Ӕз дзы мӕхӕдӕг фыццаг хатт уыдтӕн фарон, мӕ тынг цымыдисаг у. Бирӕ хорздзинӕдтӕ нӕм ис, уыдоныл кусын хъӕуы, иртасын сӕ хъӕуы. Ома дзы куысты ӕрмӕджытӕ дзы бирӕ ис, ууыл дӕр дзырдтам. Стӕй дзы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ та дзырдтой алыхуызон фарстатыл. Мӕнӕ сӕ куыд загътон, политикон, историон, мӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ цавӕр хъуыдытӕ раргом кодтой архайджытӕ? Мӕнӕ зӕгъыс, ныхас кодтат регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл. Мӕ цавӕр хъуыдытӕ сӕвзӕрд, цавӕр хъуыдытӕ раргом кодтой архайджытӕ? Хъӕуы сӕ иртасын. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, студенттӕ се ргом уыцы фарстатӕм куыд дарой, мӕ дарддӕр дӕр сӕ куыд иртасой, мӕ сӕм сӕ цымыдисдзинад ацы фарстатӕм куы нӕ къаддӕр кӕна, уый ууыл дзырдтам, мӕ уый стӕй уый тынг хорз. Куыд ма зонын, афтӕмӕй конференцийы ӕдӕппӕтӕй адӕмы рӕгъмӕ рахастой дыууын наукон куыстӕй фылдӕр, нӕ? Фылдӕр, фылдӕр. Хорз, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр куыстыл кӕцы ис банымайын? Бынтон афтӕ дзурӕн дӕр раст нӕ уыдысты хорз. Афтӕ сӕ никӕй никӕй нӕ куыст у ууыл нӕ уыцы конференцитӕ ӕмӕ искӕй куыст хуыздӕр банымӕм, искӕй куыст ӕвзӕрдӕр банымӕм. Иуылдӕр радзурынц, мӕ цы хатдзӕгтӕ скӕнӕм, мӕ цӕмӕй уыцы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ мӕ студенттӕ дарддӕр уыцы ӕрмӕджытыл кусой, мӕ сӕ дарддӕр иртасой. Мӕ бынтон афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Иуылдӕр уыдысты тынг хорз, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Дарддӕр дӕр сӕ куыст фӕлтӕрджынӕй фӕлтӕрджындӕр куыд кӕной. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн уыд фадат бацархайын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Уыдоны тыххӕй дӕр ма радзур, куыд ацыдысты? Дӕсныйад ӕвдисджынтӕ ома уырыссагау мастер-класс кӕдон сты, уыдон. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр сын бацамыдтон ӕз. Шокаты Дианӕ, стӕй Хъаныхъуаты Зауыр. Радзырдтам Ираны тыххӕй, Иранимӕ ахастдзинӕдты тыххӕй, цы нӕм ис ӕмхуызонӕй. Уыцы фарстатыл мах дзырдтам. Мӕнӕн мӕ темӕ уыдис ирон мӕ ирайнаг адӕм астӕу ӕгъдӕуттӕ ӕмхуызондзинӕдтӕ цы ис, уый. Райстон иу фарста арты тыххӕй. Уырыссагау уырыссаг ӕвзагау зӕгъгӕ, культ огня в погребальных обрядах. Ома мӕ уыцы фарста раиртӕстон, мӕ дзы бирӕ ӕмхуызондзинӕдтӕ ссардтон. Махмӕ Памир адӕмыхӕтты астӕу, махмӕ таджикӕгтӕ мӕ пуштунӕгты астӕу, стӕй ноджы фылдӕр та махмӕ езидты астӕу, тыххӕй мӕ ирӕттӕ мӕ езидтӕ, ома курдтӕ езидтӕ кӕй хонынц, курдтӕй сӕхи диныл чи хӕцы, уыцы адӕм, уыцы хай хонынц езидтӕ. Мӕ уыдонмӕ мах астӕу ис тынг бирӕ ӕгъдӕутты мидӕг ӕмхуызондзинӕдтӕ. Мӕ уыдоны тыххӕй дзырдтон, райсӕм уыцы дӕнцӕг уын уый ӕрхӕсдзӕн. Махмӕ къона куыд кадджын у, уыдонмӕ дӕр ӕппындӕр ницы ивддзинад уыдонмӕ дӕр къона афтӕ кадджын у. Махмӕ фыдӕлгъыст дӕ зынг ахуысса, ома бинонтӕ сыскъуыйой, уый у. Нӕ фыдӕлтӕм уый уыдис. Мӕнӕ дӕр уый у фыдӕлгъыст. Езидтӕм дӕр афтӕ, се ппӕтӕй карздӕр ӕлгъыст уый у. Хӕдзары арт ахуысса. Уыдонмӕ та ирон мӕ куы ратӕлмац кӕнын афтӕ у. Мӕ уыцы фарстатыл дзырдтон, бирӕ, куыд загътон, бирӕ ӕмхуызондзинӕдтӕ ис, бирӕ цӕлдӕрты ис кусын, мӕ дарддӕр хъуамӕ архайӕм. Мӕнӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕй уӕлдай ма ацыдысты лекцитӕ дӕр, нӕ? Лекцитӕ дӕр дзы уыдис. Ма лекцитӕ та цавӕртӕ уыдысты, цавӕр темӕтӕ, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Лекцитӕ дӕр уыдысты Иранимӕ ахастдзинӕдты тыххӕй, мӕнӕ политикон, историон фарстаты тыххӕй. Бирӕ студенттӕ лӕмбынӕгӕй хъуыстой, хатдзӕгтӕ кодтой. Кӕмӕдӕр дзы дӕр цымыдисаг фӕкастис, мӕ дарддӕр кӕд иртасгӕ дӕр исчитӕ дзы исты ракӕна. Нӕ куыст уый мидӕг у, цӕмӕй студенттӕ, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕрыгон студент уыдтӕн, мӕм цымыдисаг фарстатӕ уыдис, цыдӕртӕ мӕм дзы тынг цымыдисаг фӕкастис, мӕ уыцы фарстатыл кусын райдыдтон. Мӕ цӕмӕй нырыккон студенттӕ дӕр афтӕ архайой, мӕнӕ исты фарстатӕ сын сӕ зӕрдӕ сӕм банкъара, мӕ куыд кусой, куыд архайы уыцы фарстатӕ раргом кӕныныл. Бузныг, Батрадз, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусӕг Битеты Батрадз. Ныхас кодтам, ацы къуыри цавӕр наукон конференцитӕй схъӕзныг ис, ууыл. Паддзахадон инспекцийы управленийы цур бархионты адӕмон дружинӕ йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕрдзырдтой сыл сӕрмагонд ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта паддзахадон автоинспекцийы управленийы хицауады хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Александр Удодик. Бӕрнон кусӕг арфӕ ракодта фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ бархионты адӕмон дружинӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Дружинӕйы уӕнгтӕ афӕдзмӕ стыр куыст бакодтой фӕндаггон фыдбылызтӕ ма руадзыны тыххӕй. Ӕргом аздӕхтой фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты патриотон хъомыладмӕ. Фидӕны куыстыл дӕр бӕстонӕй ӕрныхас кодтой. Сӕ рӕнхъытӕм дарддӕр дӕр исдзысты барадхӕлдтимӕ чи тох кӕндзӕн, уыдоны. 2012 азы сӕ размӕ цы райхалинаг фарстатӕ ис, уыимӕ бархионты адӕмон дружинӕ ӕмӕ фӕндаггон инспекторты ӕмгуыстадмӕ здӕхт цӕудзӕн уӕлдай ӕргом. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Хуссар федералон зылды сгарджытӕ Абхазӕй сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой хӕххон уавӕрты. Ахуыртӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны полигон Дарьялы. Ӕфсӕддонтӕ мӕнг знагимӕ тох кӕнынц куыд боныгон, афтӕ ӕхсӕв дӕр. Уыимӕ ма сгарджытӕ фӕлварынц ӕвӕстиаты уавӕрты сарӕхсын. Цӕттӕ кӕнгӕйӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой цӕлхдурты сӕрты хизынмӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц, ӕцӕг тохы куыд сарӕхстаиккой, уымӕ гӕсгӕ. Ахуырты архайынц 100 ӕфсӕддоны, уыимӕ ма сӕрмагонд техникӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг 60-аздзыд сылгоймаджы азымджын кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидтысты дыууӕ бынӕттон цӕрӕджы. 37-аздзыд ӕмӕ 59-аздзыд сылгоймӕгтӕ. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй 2017 азы сын сылгоймаг ныфс бавӕрдта, асламдӕр аргъӕй сӕм хӕдзӕрттӕ самал кӕнынмӕ кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Сӕ иуӕн балхӕнын кодта ӕмдзӕрӕны уат 300 мин сомӕй. Аслам аргъ бамбарын кодта, хӕдзар кӕлӕддзаг у, зӕгъгӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы райста, уӕд дзырд радта, цыппар мӕйы ӕмгъуыдмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ кӕй бацӕттӕ кӕндзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Фӕндзай фарастаздзыд горӕты цӕрӕгмӕ та цӕстфӕлдахӕг фӕкаст Къостайы номыл проспекты ӕфсӕддонты хӕдзары фатер самал кӕнынмӕ. Уымӕн дӕр аргъ загъта 300 мин сомы. Афтӕмӕй цӕстфӕлдахӕгыл дыууӕ сылгоймаджы дӕр нал фӕхӕст сты. Сгарӕн агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады кусджытӕ закъонхалӕджы сбӕрӕг кодтой. Уый разынд бынӕттон 60-аздзыд цӕрӕг. Раздӕр дӕр ма цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй ахӕстоны чи бадт, ахӕм. Фыдгӕнӕг йӕ аххосыл басаст, ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кодта хи пайдайӕн. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Инспектортӕ Беслӕны шофыртимӕ кодтой профилактикон ныхас. Мадзалы сӕйраг нысан – цӕрджытӕн фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Барадхъахъхъӕнджытӕ шофыртӕй домдтой, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр, уӕд фӕндаггон фыдбылызты нымӕц дӕр уыдзӕн къаддӕр. Рахизфарсы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Районы цӕрджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кодтой, цӕмӕй зымӕгон рӕстӕг уӕлдайдӕр сӕ хъус дарой дистанцимӕ ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ тагъд ма скъӕрой. Мадӕлты капиталӕй спайда кӕныны ивддзинӕдтӕ парти Иугонд Уӕрӕсе бахаста Паддзахадон Думӕмӕ. Снысан сӕ кодтой Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ мадӕлты капитал фиддзысты 2012 азы фыццӕгӕм декабрӕй фӕстӕмӕ фыццаг сывӕллон цы бинонты райгуырд, уыдонӕн. Райсдзысты 466 мин ӕмӕ 670 сомы. Дыккаг ӕмӕ уый фӕстӕ цы сывӕллон райгуыра, уымӕн та фиддзысты 616 мин ӕмӕ 670 сомы. Уымӕй уӕлдай ма мадӕлты сертификат райсынмӕ курдиат бадӕттӕн уыдзӕн 15 боны ӕмгъуыдмӕ, раздӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъуыд мӕй. Республикӕйы парламенты депутат Реуазты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй партийы проект «Здоровое будущее»-йы фӕлгӕты паддзахад йӕ хъус дардзӕн бирӕсывӕллонджын бинонты ӕнӕниз сабиты хъомыладмӕ. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ, гуырынады коэффициент 2024 азмӕ хъуамӕ уа иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хайы. Уый тыххӕй бинонтӕн хъӕугӕ ӕххуыс кӕндзысты. Ахӕм хуызы демографийы уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн инклюзивон форум. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй дзы архайдзӕн 270 ӕрыгон адӕймаджы. Мадзал сараздзысты Алагиры районы Тӕмисчъы. Фӕсивӕдон инклюзивон форум ӕнӕ арӕнтӕй 2002 республикӕйы аразынц цыппӕрӕм хатт. Снысан ӕй кодтой фыццӕгӕмӕй ӕвдӕм июньмӕ. Форум сараздзысты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы хъӕппӕрисӕй. Авд боны ӕмгъуыдмӕ реабилитацион центр Тӕмисчъы специалисттӕ сараздзысты ахуырадон тренингтӕ. Форумы архайджытӕ фембӕлдзысты зынгонд паралимпаг спортсментимӕ, культурӕйы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Мадзалы фӕлгӕты ӕрыгон адӕмӕн радзурдзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы ӕрыгон адӕмӕн сӕ бон цавӕр дӕсныйӕдты бафӕлварын у сӕхи, уый тыххӕй. 2008 азы форум сарӕзтой президенты гранты хардзӕй, ӕдӕппӕтӕй иу милуан ӕмӕ 300 сомы. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕтты разамонджытӕ архайынц ӕппӕтадӕмон равдыст «Продэкспо 2002-ы». Мадзал сарӕзтой Мӕскуыйы. Стендтыл фенӕн ис республикӕйы егъаудӕр куыстуӕтты разамонджыты продукци. Ацы аз адӕм се ргом здахынц ӕхсӕнад Вершина-йы салд ирон чъиритӕм. Уыимӕ ма актуалон у цывзыйӕ конд соус Нартов кӕй хонынц, уый дӕр. Зӕрдиагӕй дегустаци кӕнынц нӕ республикӕйы дон, цай, хъӕбынтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хӕринӕгтӕ. Ацы аз равдысты архайынц 70 бӕстӕйы 2600 куыстуаты. Ис дзы фенӕн бирӕ алыхуызон хӕринӕгтӕ. Цӕттӕгонд дзы вӕййы сӕрмагонд программӕ дӕр. Уый фӕрцы куыстуӕтты разамонджытӕ зонгӕ кӕнынц кӕрӕдзиимӕ, аразынц фембӕлдтытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма экспозицимӕ кӕддӕриддӕр саккаг кӕнынц федералон профилон ведомствоты, Паддзахадон Думӕйы, стӕй Федерацийы Советы уӕнгтӕ. Равдыст фӕуыдзӕн 14 февралы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штауф ТВ-йыл. Стау зӕгъӕн хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.